ディ・キャロルがフランスで2試合3ゴールを記録中。Ce corner, côté droit bien tendu encore pour aller chercher la zone d'Andy Carroll. Oui. Et la tête. Et le voilà. but. L'ouverture du score bordelaise. Andy Carroll trouvé sur chaque long ballon, chaque coup de pied arrêté. Et c'est lui l'anglais qui vient marquer son 3e but avec les Girondins de Bordeaux. Il n'y a pas à dire, il nous fera du bien toute la saison. Hein. Quand il est arrivé,アンディ・キャロルは今もサッカーを続けている35歳とは思えない。彼が大観衆の前で得点するのを見るのは素晴らしいことだ。才能が溢れている。あの頃の片鱗が浮かぶ。想像してみて。自分がフランス第4部リーグのディフェンダーで、大柄なアンディ・キャロルをマークしなければならない。そんなの最悪だ。アンディがボルドーの復活に貢献することを楽しんでいるのが見れてよかった。アクトンパークでのアーセナル戦でのハットトリックは美しかったな。ボルドーの救出に貢献したキャロルにフェアプレーを。